Assalamualaikum, selamat tengah hari. Alhamdulillah ada lagi rezeki yang boleh kita kongsikan. Ini injin Pro 2 Alza. Ini injin kondem. Kalau ikut cerita nih, ini injin kondem. Oke, kita cerita dulu sedikit. Alza nih keluaran tahun 2014. Sekarang 2023. Oke, owner nih dia beli kereta second hand, Yuska lah. Dia beli 3 bulan yang lalu. Lepas tu dalam sebulan lebih dia pakai, kereta ni tiada masalah lah. Sampailah satu masa tu dia mau jalan jauh, dia mau PKK. Semasa di Ranau, lampu ceret tu, lampu mobil tu, oil tu kan, oil engine tu sentiasa menyala. Bukan sentiasa menyala lah, kadang-kadang dia menyala sementara berjalan nih, kadang-kadang dia menyala, kadang-kadang dia padam, kadang-kadang dia menyala lagi. Lepas tu dia biar saja sampai satu tahap engine mengeluarkan bunyi. Masa ada bunyi tu baru dia telepon saya. Dia tanya lah kenapa enjinnya terasa berat. Lepas tu ada bunyi ketukan, ada bunyi kasar lah, ketak-ketak, bunyi begitulah masa di rest tu. Jadi saya bagi dia cadangan. Oke, coba berhenti dulu. Lepas tu coba tengok di bagian bawah nih, di bagian crankcase nih, kalau ada minyak bocor. Sebab jalan dari Sandakan ke KK ni, area Telupit tu dia punya jalan tidak bagus kan. Orang Sabah semua tahu tuh. Takut semasa dia jalan tu dia punya crankcase ni ada tersangkut di jalan yang tidak bagus tuh, jadi mungkin koyak. Jadi saya suruh dia tengok itu dulu. Dia cakap okey, bagian bawah tiada nampak ada minyak bocor, maksudnya okey lah. Saya suruh dia cek minyak enjin. Dia cakap minyak enjin masih banyak, sebab sebelum dia jalan tu dia servis. Sebelum dia ke KK tu dia servis. Jadi saya bagi dia cadangan. Dia kan area Ranau ni dia Pekan. Jadi saya suruh dia cari bengkel yang terdekat. Jangan teruskan perjalanan. Okey, jadi dia bergeraklah ke satu bengkel. Sampai di bengkel tu, cek. Dia cakap enjin ni tidak boleh diselamatkan. Enjin ni terpaksa tukar sebiji. Tu bengkel tu cakap. Jadi itulah ada enjin ni sekarang. Jadi owner tu minta tolong tengokkan lah. Dia bawa balik tu enjin, dia bawa pergi sini. Sekarang lah, hari ni lah baru dia hantar. Dia minta tolong tengokkan, masih boleh diselamatkan ke enjin ni atau tidak. Tapi dia sudah tukar enjin lah. Dia tukar enjin dengan kos yang besar. Okey, kita tengok dulu keadaan enjin lah. Ni keadaan enjin. Berkerak. Berkerak. Kereta second hand kan, berkerak. Ni berkarat ni sebab enjin sudah pernah buka kan, lepas tu disimpan. Sekarang baru dia hantar. Tapi tengok ni keadaannya ni, dia berkerak. Okey, 2014. Kondisi bahagian coolant, bahagian air cantik. Ni tiada karat. Termostat tu pun masih warna putih lagi. Tapi masalahnya di bagian dalam enjin. Okey, ni punca jadi begini. Ada kemungkinan owner yang sebelum ini lambat servis ataupun guna minyak tiruan, ataupun dia menggunakan oil treatment. Oil treatment tu dia tidak bagus sebab dia pekat. Jadilah dia begini. Okey. Ni mungkin kesilapan owner yang kedua. Masa dia beli enjin ni, dia tidak panggil pomen ataupun cari orang yang arif mengenai kereta kan, minta tolong tengokkan keadaan enjin ni. Itulah dia kena begini. Sebab dia pun percayalah 2014 kan, tidaklah teruk sangat begini kalau diikut. Gini. Ini tips, ini sedikit tips. Kalau beli Yuska, kereta second hand kan, biasanya pomen tu akan tengok di bagian sini. Kalau di sini berkerak, terlalu kotor,
Maksudnya di dalam tuh lagi lah kotor. Nah, bagian sini pasti lebih kotor. Nah, gitu. Tapi kalau orang sebelum ini ataupun owner sebelum ini pernah buka nih kabel valve, dia cuci guna chemical, kita tidak akan dapat nampak nih kotoran tuh, kita tidak akan dapat nampak. Tapi di sini ada satu ventilator valve, VCV valve, dia dari hose breed tuh, dia ada valve warna hijau tuh. Kalau rajin coba cabut tuh valve. Kalau kita cabut tuh valve, kita dapat tengok keadaan minyak yang sebenar di dalam. Kalau kita cabut valve nih kan, di dalam nih kita dapat nampak tuh trok. Sebab bagian dalam nih susah mau cuci. Kalau ini masih boleh cuci. Kalau bagian dalam nih susah mau cuci bersih sebab dia bertutup nih. Lubang tuh tertutup oleh plate nih. Dia di dalam sana jadi susah mau bersih. Itu tips lah. Kalau mau tengok keadaan engine. Kalau stick pengukur minyak engine tuh tengok ujungnya hangus atau tidak, itu pun masih boleh dicuci lah, masih boleh bersih. Oke, jadi sekarang yang saya mau kongsikan nih, betulkah engine nih tidak boleh diselamatkan? Kenapa? Wajib tukar sebiji engine. Itu saya punya cerita. Sebab menurut Pomen tuh, ini owner yang cakap dengan saya, menurut Pomen tuh cylinder head tidak boleh pakai. Dia send gambar lah, dia send video, dia kasih tengok begini, trok, dia cakap trok ni dalam ni tidak boleh pakai. Itu satu. Kedua lagi, kalau head ditukar, beli head kosong, dia cakap puli VVT ni pun rosak, dia cakap ada free play, dia cakap. Jadi kalau mau beli cylinder head dengan VVT puli ni ataupun beli head setengah set, maksudnya head lengkap lah, dia cakap mahal. Jadi bagus beli engine, sebab di bahagian head bermasalah, lepas tu di bahagian crankshaft ni pun, di dalam engine ni pun dia cakap bermasalah. Jadi cost kalau mau tukar head, lepas tu bikin lagi di bahagian bawah ni tinggi cost. Jadi dia cakap bagus tukar engine. Gitu. Jadi kita tengok betulkah wajib tukar engine ataupun engine ni masih boleh diselamatkan. Sebab kos untuk tukar engine ni bukan murah. Kos untuk tukar engine ni sangat mahal berbanding dengan kita restore balik. Sebabnya kalau kita restore balik, kelebihannya benda di dalam tu semua baru. Itu satu. Kedua lagi, kalau kita tukar sebiji engine, di dalam engine tu kita tidak pasti dia punya kondisi, sebab yang ditukar pun engine second hand. Dia punya kondisi kita tidak pasti. Takut nanti dia pakai begini juga, sebab engine second hand. Oke, kita buka bahagian crankshaft. Ini Pomen yang bengkel yang buat ni, dia pasang ala kadar lah, sebab owner minta balik ni engine kan, jadi dia pasang ala kadar, banyak tiada nut lah. Jadi dia pasang asal tertutup saja. Kita buka dulu bahagian kabel timing chain ni. Okey, kabel timing chain ni nampak bersih, tapi kalau tengok dia punya gam ni tidak kemas. Maksudnya sebelum owner beli kereta ni, owner kedua ni, owner pertama pernah buka kabel timing chain ni, mungkin masalah leaking. Jadi itulah dia nampak bersih. Mungkin bagian sini dia cuci. Jadi kurang nampak tu minyak yang hangus tu. Tapi kalau tengok ni, dia punya gam tidak kemas. Okey. Ini kondisi di bahagian timing chain. Tengok tu, berkerak. Okey, kita mula dari puli BBT. Puli BBT, Pomen tu cakap puli BBT ni rosak. Okey, puli BBT ni masa kita buka, biarpun dia sehat, masa kita buka dia tetap ada free play sikit begini. Sebab dia tiada minyak. Sebab masalah engine ni minyak tidak lancar.
Jadi minyak tidak dapat sampai ke puli VVT nih. Jadi dia ada free play. Jadi kita tidak boleh istiharkan dia rosak. Puli VVT. Sebab puli VVT nih, sebelum sampai minyak ke puli VVT nih, dia ada, sebelum minyak sampai ke sini kan, dia ada saringan, dia ada filter. Di sini. Oke. Di sini nih, Elinki ini dia filter. Jadi kalau keadaan minyak hangus begini, filter di dalam nih kompom tersumbat. Nih, dia menggunakan Elinki. Kalau mau buka nih untuk bersihkan, dia menggunakan Elinki. Oke, kita buka dulu. Tengok dia punya keadaan tuh kotor. Lepas tu di dalam tuh kena tarik pakai pliers lah. Nih, sini dia ada filter, ada satu filter. Filternya jam. Sangat jam. Ini filternya. Oke. Tengok nih keadaan filter nih. Tersumbat. Sangat tersumbat. Lubang di dalam pun nih kotor. Oke nih. Tuh. Berkerak. Oke, jadi BBT ini dia tidak dapat minyak secukupnya. Tidak semestinya dia rosak sebab kereta ni masih berjalan, lepas tu masih ada power. Jadi tiada isu untuk ini. Sebab kereta ni dia mula berbunyi, lepas tu owner terus cari bengkel. Dia belum tahap jam. Kereta ni belum jam. Jadi mustahil ni rosak. Kalau kita servis ni filter, servis juga ni puli VVT, insya-Allah masalah ni tidak selesai. Masalah akan selesai di bahagian puli VVT ni. Okey, kita perhatikan pula bahagian cylinder head. Pemain tu cakap cylinder head tidak boleh pakai. Dengan keadaan begini dia cakap cylinder head tidak boleh pakai. Kalau diikutkan benda ni masih boleh cuci. Tidak boleh pakai. Sebab kalau tengok camshaft ni pun mana ada masalah. Camshaft ni ini tagar lah, tagar camshaft ni mana ada masalah. Tidak calar pun. Maksudnya masih boleh pakai. Nih. Yang kuning-kuning ni tagar lah sebab lama disimpan kan. Okey, ni. Kita tengok dia punya puli camshaft. Bearing camshaft. Nih. Ini tagar nih. Maksudnya dia masih mengkilat. Ini tagar sebab lama disimpan. Jadi cylinder head ni masih boleh dipakai. Tiada masalah. Masih boleh dipakai. Okey, jadi sekarang kita cuba tengok di bahagian bawah. Kita lepaskan dulu ni cap bearing ni supaya camshaft ni jangan menekan. Okey, gitulah supaya jangan jatuh. Kita kasih free dia. Supaya camshaft ni jangan menekan. Sebab saya mau pusing crankshaft. Betulkah enjin ni jam? Okey. Sebab kos untuk tukar enjin ni dia bukan murah. Sangat mahal. Okey, saya pusing dulu enjin. Okey, sekarang kita tengok keadaan crankshaft. Ni.
tengok nih keadaan crankcase nih bergerak. Keadaan crankcase nih bergerak. Jadi minyak tidak lancar naik. Itu yang menyebabkan engine nih kasar bunyi. Dia kasar bunyi tapi belum tahap jam. Dia baru mau jam, belum tahap jam. Kalau baru mau jam, insya Allah masih boleh diselamatkan. Tidak ada keperluan untuk tukar engine. Oke. Pasang dulu, kita coba pusing dia. Kalau main agak kan, kalau main agak saja, kesianlah. Kesian kepada yang punya engine nih, disuruh tukar engine seketul. Bukan murah bos. Sedangkan pomen tuh belum cek sepenuhnya. Dia cek begini saja, lepas itu dia kasih tengok owner nih, trok hangus trok. Tukar sebiji engine. Oke, saya coba pusing nih engine ya. Sekarang camshaft tuh dia tidak menekan, jadi kita tidak risau lah. Sebab valve nih sekarang dalam keadaan tertutup. Oke, saya pusing. Dia ada keras lah. Pusing lagi. Oke. Memang betul sangkut. Nih, saya pusing, engine ini akan ikut bergerak. Tuh. Memang betul sangkut. Oke, sini. Oke. Nih, dia ikut pusing. Oke, engine jam. Bearing jam, tapi kita sebagai pomen kan, sebagai mekanik nih, kita boleh nampak nih. Macam ini ya, saya tunjukkan. Oke. Tengok nih kaki connecting. Dia masih bersih. Biasanya engine kalau jam, duluan jam di bagian kaki connecting. Tengok dia masih warna besi. Kalau connecting bearing nih hangus, dia begulung sebab jam kan. Dia tangkap nih crankshaft. Connecting nih dia akan nampak warna hangus. Pasti nampak warna hangus nih. Tengok nih, dia masih bersih. Nih. Masih bersih. Kalau yang ini nih, cap main bearing nih, ini minyak yang hangus. Capnya tidak hangus, tapi ini minyak yang hangus. Oke, kita coba buka satu-satu connecting root. Kita buka dulu. Betul kah engine ini tidak boleh diselamatkan? Kita buka dulu connecting root. Oke, saya buka dulu connecting root nomor 1. Oke, kita tengok dulu betulkah engine ini tidak boleh diselamatkan. Kenapa mesti tukar sebiji engine? Oke, kita tengok connecting bearing nomor 1. Ini. Tengok dia punya bearing. Oke, dia punya bearing calar. Oke, betul calar. Dia punya bearing calar, tapi tidak cukup teruk. Bearing calar. Oke. Tapi tidak teruk, tidak sangat teruk. Sebab kalau kita tengok nih crankshaft nih masih boleh polis. Masih cantik. Crankshaft nih masih cantik. Cumanya bearing nih sudah kecut. Kalau bearing bagus, masa kita pasang, kita mau tekan terus dia melekat tuh. Tapi ini bearing sudah longgar, maksudnya bearing ini sudah kecut, dia sudah tidak bulat sepenuhnya. Sebab bearing ini dengan pasangannya ini dia dalam bentuk yang bulat, pasangannya nih. Tapi dia sudah tidak cantik dia punya bentuk. Tapi crankshaft tidak rosak, kaki connecting pun ini tidak rosak. Saya keluarkan bearing yang satu. Kita buat bedah siasat. Betulkah wajib tukar sebiji engine?
sedangkan engine belum tahap jam. Nah, nih bearing pasangannya nih. Oke, ini kalau pomen, kalau mekanik nih dia tengok benda nih belum teruk. Maksud saya benda ini memang patut diganti, tapi dia belum lagi merosakkan kerangsap. Sekarang nih baru bearing yang tergulung. Begitu, baru bearing nih yang tergulung, tapi kerangsap nih masih cantik. Oke, itu untuk nomor 1. Oke, kita coba buka lagi nomor 4. Oke, kita buka nomor 4, kita tengok keadaan bearing nomor 4. Gitu. Oke, sekarang saya buka connecting nomor 4. Sama juga, bearing melekat. Bearing berpisah daripada tempat duduk bearing nih, melekat nih. Dia melekat di kerangsap. Tapi kalau tengok keadaan bearing nih, sama juga, calar tapi tidak teruk. Oke, ini kerangsap untuk nomor 4 masih cantik. Nanti saya zoom dekat-dekat. Oke, kita tengok dia punya pasangan nih, melekat. Ini dia punya pasangan untuk bearing nomor 4. Ini pasangannya. Oke, bearing calar tapi kerangsap ini masih cantik. Maksudnya masih boleh diselamatkan. Kalau hantar mesin shop pun dorang polis saja nih, tidak tahap potong, hanya polis. Sebab bearing ini belum teruk. Kalau bearing ini teruk, biasanya mekanik ataupun pomen akan nilai di sini. Dia nilai kaki connecting nih. Kalau kaki connecting nih hitam, nampak juga tuh dia bekas panas, terlalu panas. Kalau dia hitam, maksudnya dia hangus. Takut bearing tuh terlampau lama bergulung di sini, jadi dia longgar. Ataupun bearing tuh terlampau lama bergulung di sini, jadi kerangsap ini mengecil. Jadi kalau ini hangus, ini pun mengecil, mungkin cost tuh sangat tinggi. Tapi ini kerangsap cantik, kaki connecting pun cantik. Maksudnya masih boleh pakai. Connecting ini masih boleh pakai. Oke, kita tengok lagi ke kerangsap seterusnya. Oke, sekarang 2 connecting saya sudah buka. Kita coba pusing kalau masih jam. Oke, saya coba pusing. Oke, tolak dulu turun connecting tuh, jangan sangkut. Oke, boleh pusing. Boleh pusing. 2 connecting sudah buka, engine boleh pusing. Tuh, boleh pusing sudah. Cuma ada berat sedikit lah. Oke, kita coba buka yang 2 nih. 2 dan 3 kita buka. Kalau kita tidak bongkar, terus kita istiharkan benda ini tidak boleh pakai, memang senang lah. Tapi kesian lah yang punya kereta ini kan, terpaksa tukar engine. Oke, sekarang saya buka nomor 2, connecting nomor 2. Oke, ini connecting nomor 2. Connecting nomor 2. Kalau tengok keadaan ini dia tidak angus. Tidak angus. Maksudnya kaki connecting ini belum kecut. Dia punya bearing melekat. Oke, ini bearing. Kita coba lap.
Oke, bearing memang calar. Tapi biasanya pomen kalau bearing calar begini, crankshaft tidak perlu ganti. Oke, saya tunjukkan dia punya crankshaft ya. Nih. Crankshaft cantik. Cantik, tidak calar. Connecting tidak rusak. Sebabnya macam yang saya cakap tadi, kalau di sini nampak hangus, bearing nih pun hancur teruk, crankshaft pun nih kena, mungkin cost kalau mau bikin tuh sangat tinggi. Itu pun kadang-kadang tidaklah setinggi tukar sebiji engine. Crankshaft ini masih boleh potong. Oke, last connecting. Last connecting. Sama juga. Tidak hangus. Oke. Ini truk. Ada truk sedikit lah dari yang lain. Tapi crankshaft masih berkilat, masih halus nih crankshaft nih. Oke. Ini dia punya pasangan. Ini pasangannya. Calar juga. Oke. Bagian connecting kita sudah tengok. Turunkan kaki connecting. Bagian connecting tiada masalah. Oke, kita coba pusing engine tanpa connecting. Nih, dia ringan nih. Kaki connecting sekarang crankshaft sekarang ringan. Jadi kalau crankshaft masa kita buka connecting, bearing connecting tuh, kalau crankshaft ringan begini, main bearing nih mustahil rusak. Tapi untuk memuaskan hati kita coba buka. Oke, kita buka main bearing nomor 2. Oke, rambang sialah. Saya buka rambang saja sebab biasanya kereta kalau oil pumpnya di depan, bearing yang duluan rusak bagian depan untuk main bearing. Kalau dia punya oil pump di belakang, bearing yang duluan rusak di bagian depan. Maksudnya yang mana bearing paling jauh paling dekat dengan dia itu yang duluan rusak. Sebab minyak nih macam ini kan, oil pump di depan, minyak ini dia akan pergi tempat yang jauh dulu. Sudah penuh, padat, baru dia boleh tolak minyak di tempat yang dekat dengan oil pump. Itu dia punya konsep. Dia pergi yang jauh dulu. Minyak ini dia pergi yang jauh dulu. Jadi kalau mau cek masalah bearing, cek di bagian yang dekat dengan oil pump. Yang terdekat dengan oil pump. Oke, ini saya buka. Sebab kalau main bearing nih, kalau dia punya tempat duduk bearing tuh di blok longgar makan, ataupun bearing ini sudah tergulung di tempat duduknya tuh, memang bloknya tidak boleh pakai lah. Oke. Main bearing tiada ciri-ciri dia tercalar. Masih ada lagi tuh garisan-garisan original tuh. Bearing original tuh dia ada macam garisan-garisan tuh. Halus, garisan-garisan halus. Oke. Tuh. Coba try zoom. Tuh masih halus. Oke. Kalau kita tengok lagi di bahagian crankshaft ni pula, tiada cat-catnya. Cantik di bagian crankshaft nih. Halus.
tiada masalah. Jadi semasa dalam perjalanan nih engine nih menghasilkan bunyi sebab bearing connecting nomor 2, nomor 3 tadi ini tidak cantik nih. Jadi dia sudah longgar, daripada cap bearing tuh. Dia mau jam, benda nih mau jam. Jadi masa crankshaft nih pusing, dia menghasilkan bunyi ketak sebab dia mau ditangkap sudah. Dia mau tangkap sudah nih. Bearing nih dia mau tangkap sudah nih crankshaft. Tapi minyak sekejap ada, sekejap tidak ada sebab tersumbat kan. Sebab lampu mobil itu pandai menyala. Jadi itu yang menyebabkan dia tidak jam sepenuhnya. Dia gitu. Oke. Jadi bagi saya crankshaft ini tiada masalah. Kaki connecting pun tiada masalah. Jadi tiada keperluan untuk tukar sebiji engine. Oke, last kali kita tengok oil pump. Oke, last kali kita tengok oil pump. Oke, saya buka oil pump dulu. Oil pump pun dia sudah buka. Harap-harap masih ada dia punya gigi dalam. Ini oil pump. Dia punya pasangan tiada. Dia ada satu gigi lagi sini nih. Tapi kalau tengok oil pump nih tidak calar. Oke, oil pump ini tidak calar. Kalau dia calar di sini, maksudnya dia punya pasangan pun tuh calar juga. Memang tidak boleh pakai lah. Tapi kalau mau rebuild balik, contoh mau bikin balik engine kan, daripada tukar sebiji engine, oke, kita overhaul dia balik, kita tukar apa yang rosak. Oil pump pun memang kita ganti lah. Sebab housing di sini tidak rosak. Blok nih, tempat duduk oil pump nih dia tidak calar, dia tidak makan. Nih, dia masih halus, tidak makan. Ini ada sedikit lah, tapi tidak mempengaruhi nih. Maksudnya minyak masih boleh, oil pump ini masih boleh sedut minyak nih, dia tidak teruk nih. Jadi bagi saya sebenarnya tidak ada keperluan untuk tukar engine. So, kaki connecting pun masih boleh pakai, crankshaft pun masih boleh pakai, blok pun masih boleh pakai, cylinder head pun masih boleh pakai. Cylinder head ni biasanya tidak boleh pakai kalau melibatkan engine naik panas, takut dia pecah. Kalau dia tidak pecah masih boleh skim lagi. Itu saja baru ada kemungkinan head tidak boleh pakai, ataupun timing chain putus, jadi piston berlanggar dengan bal patah. Lepas tu kepala bal tu dia tertanam di cylinder head ni, lubang bal tu pecah, atau mungkin tidak boleh pakai. Tapi kalau melibatkan case minyak engine tidak naik, hanya sebab dia nampak hangus begini, terus kita saja suruh tukar engine, macam tidak berbaloi lah kan, sangat tidak berbaloi. Sebab dia tidak buat pemeriksaan sepenuhnya, tidak buat pemeriksaan menyeluruh. Kalau crankshaft ni hangus, kaki connecting hangus, lepas tu dia punya calar sangat dalam, ataupun crankshaft ni patah, kaki connecting patah, mungkin lah kos tu sangat tinggi, bagus beli engine kosong, ataupun beli setengah engine, beli blok saja, tidak perlu ganti sebiji engine. Ni Pro 2 Alza ni ganti sebiji engine. Oke, jadi moral of the story, pertama, kalau beli kereta second hand atau used car, bawalah kawan yang pandai, yang arif mengenai engine, minta tolong tengok. Sebab kalau kena case begini, keluar modal beli sebiji kereta, pakai 2-3 bulan, kena masalah begini, keluar modal lagi, sandilah kan, kesian.
Lepas tu satu lagi pula, ilmu pasal kereta ni, pasal enjin ni mesti adalah sikit-sikit. Kalau tidak kena kes beginilah, macam begini. Sebenarnya enjin ni masih boleh diselamatkan pun. Paling besar pun crankshaft ni hantar polis saja kasih hilang yang calar sikit-sikit tu. Macam inilah, ada nampak sikit calar ni. Tapi ini pun bukan calar crankshaft, ini bearing yang melekat di crankshaft ni. Bearing ni masih, crankshaft ni masih halus nih. So dia masih ringan nih. Sudah buka connecting tu, benda ni masih ringan. Kalaupun lah mesin shop tu cakap terpaksa potong, mungkin dia potong pergi 025. 025 masih berbaloi lagi untuk kita pakai. Kecuali dia bilang last potong 0100. Kalau 0100 tu crankshaft terlalu kecil. Senang patah. Tapi kalau 025 untuk kereta kecil ni masih boleh lagi. Tiada masalah. Nih. Kesian, terpaksa tukar sebiji enjin. Kos dia cakap hari itu tukar sebiji enjin nih, dia cakap kosnya dalam 5K. Jadi bayangkan lah kan berapa dia kena. Sebab upah di Ranau nih ya, upah turun enjin, pindah dia punya, kan dia beli enjin kosong, pindah balik dia punya intake manifold, semualah bagian luar-luar nih, exhaust, alternator, starter semua. Lepas tu kasih masuk balik enjin, dia punya upah 1.200. 1.200 tu kalau ikut upah general overhaul sudah tuh. General overhaul bongkar sudah nih enjin. Bukannya upah turun. Tapi lain tempat lain kan dia punya harga tuh. Kita tidak boleh isukan lah, tidak boleh jadi isu tuh. Tapi upah sih 1.000 lebih, sebiji enjin tuh, berapa lah, dalam berapa lah dia kena tuh. Gitu. Mungkin ada kerja lain-lain lagi lah kan. Saya tidak tahu kenapa boleh sampai mencecah 5K. Gitu dia. Jadi pengguna-pengguna kereta nih biar ada basic sikit lah pasal engine. Lebih-lebih lagi Alza nih, kalau belum kondem, contoh kita sudah guna dalam masa 10 tahun. Oke, 10 tahun. Lepas tu ragu-ragu dengan minyak engine tuh kan, ataupun selalu pakai minyak yang murah. Lepas 10 tahun tuh tidak perlu buka crankcase. Kalau model yang lain wajib buka crankcase. Contohnya Avanza. Terpaksa buka crankcase untuk membersihkan di dalam crankcase nih. Saga FLX, BLM engine Kempro itu terpaksa buka crankcase. Tapi untuk Alza dengan Myvi nih, buka nih sejak nih. Crankcase tidak payah buka. Buka di sini. Sebab taik minyak tu akan mendap di bawah. Semua taik minyak tu akan mendap di bawah. Jadi di sini siap kita buka siap nih, bersihkan nih. 7 tahun sekali lah, 10 tahun sekali pun tak apa. Bersihkan dia. Gitu. Tapi kalau yang ini pula lain case-nya lah. Mungkin owner yang sebelum ini memang tidak jaga minyak lah, tidak jaga minyak, ataupun dia pakai oil treatment tuh sampai tertutup nih nut, tertutup oleh taik minyak tuh. Kita lepaskan connecting, engine sudah ringan. Maksudnya main bearing ini tiada masalah lah, so kita sudah buka satu tiada masalah. Connecting ini pun tidak teruk, bearing connecting dia calar tapi crankshaft tidak teruk. Maksudnya engine ini masih boleh diselamatkan. Oke, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.